Тааттатааҕы лицей үөрэнээччилэрэ уруоктарын быыһыгар сынньалаҥҥа оһуохайдыыллар. Маннык үтүө саҕалааһын дойдуга биллэриллибит культурнай нэһилиэстибэ сылынан уонна Саха автономията тэриллибитэ 100 сылын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн иитинэн ыытыллар. Прасковья Татаринова кэпсиир. Төрүт үҥкүүбүтүн оһуохайы билиҥҥи оҕолор үксүлэрэ кэриэтэ сатаабаттар. Сылга биирдэ ыһыахха оһуой-хоһуой хамсанан да буоллар аҕыйахта эргийэн ылаллар. Дьиҥэ, сатаан үҥкүүлээтэххэ киһиэхэ үтүөр өттүнэн дьайара биллэр. Тааттатааҕы лицей оҕолоро наһаа да күн аайы буолбатар, уруок быыһыгар оһуохайдыыр буолуохтара. Пандемия кэмигэр олорбут оҕолору биһиги тыыналларын, кинилэр саҥаралларын, ол барыта кинилэр билигин үөрэхтэригэр, өйдөрүгэр онно көмөлөһүө диэн санааттан саамай сүрүммүт биһиги сахалыы тыыны уһугуннарар сыалтан маннык сынньалаҥнары тэрийиэхпит. Оҕолор оһуохай бастакы күнүгэр сөпкө хаамарга үөрэннилэр итиэннэ оһуохай араас көрүҥэ баарын биллилэр. Ким оһуохайдыырын сөбүлээтэ? Илиигитин уунун! Бүтэһикпин икки сыл түгэр оһуохайдаабытым. Сайын ыраатта оһуохайдаабатах буоламмын, манна билин оһуохайдааммын настроением көтөҕүллүннэ аҕай. Ини көтөҕүллүө дии санаабатаҕым. Оһуохайдыыр үчүгэй баайбыт. Билигин үгүстэ туттуллар дистанционнай үөрэх виртуальнай эйгэ кэмигэр оҕо доргуччу саҥа таһаарара да кэмчи. Маннык илии-илииттэн тутуһан, сарыннартан өйөнсөн, тэҥҥэ хааман хамсанан, доргуччу үҥкүү ырыатын дуораһыттахтарына, уйулҕалыын, эттиин-сиинниин күүһүрүөхтэрэ диэн учууталлара бүк эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.